1979. Roedd y mynyddoedd a'r mynydd penodol yn y Wyoming yn dwy'r ardd carol. It was a significant tower in my life. Gafodd ei enwi ar ôl diafol ac roedd obsesiwn dreyfuss yn sbibegeiddio fy eiddyl niw. New roses ar y pryd, ond am ba hyd. Diolch y drefn. Ges I lyged I weld. Mor bell ac o'n i'n cofio. Ymddiried yn sofraniaeth y diwl goruchaf oedd wedi datgelu mae gorffwylledd yw y natur ddynol. Trien I mod i'n styfnig ac yn benderfynol. Felly I gofio hynny bob tro dwi'n gweini wrth y bwrdd ambell I bwdin. Dwi'n anghofio plygu'n ddigon isel i'r rhieni sy'n eistedd deudi wrth y bwrdd a dwi'n taro fy mhen ar y gorsydd goleuni, ar y lampshed goleuni, ar y fittings goleuni ac am amrantiad. Mae bawb yn rhedeg I ffwrdd. Bob tro dwi'n plygu dros y bwrdd. Mae pawb yn rhedeg I ffwrdd. Bob tro dwi'n plygu dros y bwrdd. Gymaint o sŵn gweiddi sy'n na. Mae fy mhen yn dirgrynu. Mae'r boen yn bysynu. Dwi'n anghofio trieni bob tro